اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا، والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير من ذلكم، للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، وأزواج مطهرة ورضوان من الله، والله بصير بالعباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jawmiraawo wi'i, hubbu, yiɗde, ash-shahawati, suunooji, zuyyina, jannanaama, linnaasi, yimɓe. Waato, joomu tafsiru wi'i, ma tashtahihi nafsu. Waato, shahwatu feere, lazzatu bo feere, naa ɗum huunde woore. Amma shahwa, kanjum on fooɗata goɗɗo, yaara mo faago e lazza man. To kanjum waɗi o fassiri shahawatu man ɗo, o wi'i ma tashtahihi nafsu. Ko yonki suunata faago e maajum, fooɗa hakkilo pat, hoora faago e maajum. Ngam ɓaawo shahwa kam sey lazza. Wa tad'u, yonki nodda, ilayhi, faago e maajum, faago e shahawatuji man. To goɗɗo yiɗi fottani mo ni, sey o nana yonki maako ɗon yiɗi ɗum tan. O haɓana, o mara ɗum tan. To kanjum ko yonki suunata nodda faago e maajum ɗo kam, zayyanaha Allahu. Konngol Seydina Umar. Allah on fawnani en ɗum. Yimɓe yiɗa ɗum. Yonki bo ƴewna faago e maajum. Ibtila'an, ngam jarribaaki. Aw hey, ash-shaytanu. Shaytan on jaɓɓi ɗum. Waato Allah jannani en shahawatu, suunooji man, ngam o jarriba en. A haaɗan haaje ma tan na, ko a ƴattan a dilla haaje goɗɗo? O jarriba en, o yi'a, waato o laara en daran haa o heɗinani en na, ko en salan. To, O wi'i kanjum waɗi ma moodibbo wi'i haa shari'a. Wato, to a yi'i ndottiijo ma, a yi'i ndottiijo ma, kala debbo mo o yi'i pat, ɗum ki nodda ilayhi faago ɗo majjum. Idh zayyanaha Allahu, Allah on fawnani en ɗum ibtila'an, ngam o jarriba en. Kanjum waɗi haa shari'a ɓe wi'i to a yi'i ndottiijo ma, kala ɓiɗɗo debbo saali pat, o ɗo joɗɗini korowal haa yolnde, o ɗo jooɗi haa yolnde man, o ɗo laara saalotooɓe. Kala ɓiɗɗo debbo o yi'i ɓaleejo fuu, o wi'a: "Ke, ya sunanki?" To o yi'i daneejo bo, o wi'a: "Hey, no innde ma? An ka a ɓii marhaba jooɗango ko?" To shari'a wi maza a yawa ɗo a ɓangana mo. A yi'ay jotta ko o yi'i man, hakkilo maako hooti ton, yonki maako noddi mo faago e maako. Ngam man ko wajibi dow ma a waɗa, doole ma sey a ɓangana mo. To a yi'i mo o fotti fu, o darnay ɗum, o ƴama ɗum innde muuɗum, to yahu a ɓangana mo. Ta o yaha o ƴaɓta haa Allah haɓɓinani ɗum. O wi'i ibtila'an, ngam jarribaaki. Awi sheyɗanu, ko sheyɗanu on jahmi. Waɗi o waddi sheyɗanu haa ɗo, o wi'i ngam sheyɗanu rewɓe ɗo, ɗum haba'ilu sheyɗanina. Ɗum tuumi sheyɗanu. Ngam ngel wi'i sooja'en maagel, sooja'en ngel naftirta jemma be naange ngel heɓa nasaraaku kam, ngel wi'i ɗum rewɓe. To kanjum waɗi, o wi'i sheyɗanu on jahmi pawne man, kanjum waɗi to debbo hursi ɗo wara, sheyɗanu on wara jooɗa haa balbe maako, waɗa ka dimbugo gabaare maako, sey a tawa hakkilo hooti ton. To o hokkiti ma ɓaawo bo, ngel hoota ɓaawo bo, ngel waɗa ka dimbugo ɓaawo man, sey hakkilo ma hoota ton. Ngel ɗo fawnana ma ko a laarata ma. Hila wi'ama wari haa hikaya, Annabi Isa fotti be sheyɗaniyel man. Ngel ɗo ardini bamɗe tati, nayi. Ngam ɓe wi ɓe linyi haa qissa man, deydey qissa no wardi haala Annabi Isa fotti be sheyɗanu man ɗo, o wi qissawol ngol ɗo man ɓuri laaɓugo. Ngam bamɗe man nayi ngel ardini. Bamɗe ɗo nayi fuu be dimngal maaje. Ɗe ɗo rimdi. Sey ngel wi Annabi Isa, ngel wi kangel woni sheyɗanu fa. Annabi Isa wi to a yaadata be bamɗe bo? Ngel wi ngel suɓi nder dabbaaji pat bamɗe. Jotta ko wakkati ndiyam tuufan, Annabi Nuhu torino Allah, Allah halka duniyaaru fuu ɗo. A yi'i ko kala ko a yi'i hisi pat, nasti koombowal Annabi Nuhu ma ɗo hisi. Ko a yi'i hisi fuu. Ko a nani halki bo pat nastay koombowal man. Amma sheyɗanu nde wari haa nasta koombowal man, Annabi Nuhu haɗi ngel nastugo. Annabi Nuhu wi kangel on sababu fitina. Ngel nastata koombowal, ngel halka. Wamnde nde wari nastan koombowal man, sey sheyɗanu diri nangi wucce wamnde man, ngel feɗi kap. Annabi Nuhu ronki wamnde waɗi nder koombowal, ngel ɗo feɗi haa wucce. Ton, haa koombowal man ti fuɗɗi dillugo, nden o heɓiti asee sheyɗanuyel man nasti nder koombowal man, ngel ɗo feɗi haa wucce wamnde man. Kanjum waɗi sheyɗanu yiɗi haala wamnde haa ɓuri sembe. Wamnde on waɗi ngel hisi, daa ngel halki ngel siwti ma. To, ngel ardini bamɗe go nayi. Annabi Isa wi to ngel yaadata be bamɗe man. Sey ngel wi, ngel filoyay, ngel dillan, ngel yahay, ngel waɗa kasuwanci on. To an bo ko a soorata? Ngel wi kala wamnde fuu be ko nde rimdi. Wamnde nde ɗo arandere ɗo, nde ɗo rimdi jawru, Toonyanɗe tan hebbini nder buhuure ɓaawo wamnde man. Nde ɗo bo, nde ɗon rimdi hasadu, hasadaaku tan hebbini nder buhuure maare. Nde ɗo bo, nde rimɗanaama khiyaana, zamba tan. Nde ɗo bo, nde ɗon rimdi kaydu, makayid, wato kayduuji rooɓe tan. Annabi Iisa ƴamti ngel, ngel wi'i, toonyanɗe ɗo ma, ngel yaaranan lamlamɓe. Khiyaana, zamba ɗo bo, ngel yaaranan ɗan kasuwa'en, attaajiri'en. Nden hasadaaku bo, ngel yaaranan moodiɓɓe. Kaydu bo, ngel yaaranan rooɓe. Annabi Iisa sey acci ngel, wi'i, numo ma ɗo kam, walaa huunde woonde haa ma ɗo kam, ko gootel. Ɗume on boɗɗum haa nder ko a yiɗi soodgo ɗo? Kangel bo ngel ɗon filu maagel man. Ko rey corok ngel wi'i kangel ngel soorata. Seyɗan wi'i soorata huunde woonde kam. Ngel dilli ngel fisti buhuure toonyanɗe go. Ngel yehi ngel soorani lamlamɓe go, ɓe wari ɓe soodi jawru man pat, ɓe timmini haa ɓe wari ɓe wari. Ngel lori ngel fisti buhuure hasadaaku. Moodiɓɓe wari waɗi alaati ko dow buhuure hasadaaku go, ɓe ɓofti pat haa woɓɓe wari ɓe wari. Ngel yehi ngel fisti buhuure, wato khiyaana, zamba go. Ɗan kasuwa'en waɗi alaati ko tan. Mawɓe mawɓe fe'ooɓe diilaaji ɗo, ɓe wari ɓe adini ɗum tan, woɓɓe wari ɓe wari. Ɓe mbi jotta ka lutti rooɓe, ɓe yehi ɓe fisti buhuure kaydu hewe go. Rooɓe wari ɓofti ɗum pat, haa woɓɓe wari ɓe wari. To kanjum waɗi, a tawan to ɓe waddi haala Seyɗaanu, sey ɓe wadda haala rooɓe. Ngam kayduuji rooɓe man ɗo ɓuri makayid Seyɗaanu man soorani rooɓe man kaydu, amma ɓe janngi kaydu ɗo, ɓe ɓuri Seyɗaanu man anndugo kaydu man. Ngam man debbo doole sey o elte dow laawol bongol. To o waɗi sa'a zurriya maako yehi mo haa sooda hewe go heɓaay, to o waɗi sey o tokkana ma laawol, o cimota, o dillita. To naa non, nde weeti fuu, kaydu tan o jannganta ma. Nde aaya man en janngata, tammi jango rooɓe ɓe haani goɗɗo te'a man, be ɓe haanday goɗɗo te'a. Ngam to a he'i a ronni ko a ronnata pat, kaydu man to o wari o waddi haa saare, ɓikkoy wooɗata. Naane ma heɓa awdi go wooɗa, awdi man wari ɓeddi wonnugo tan. Ko ɗume sey wari jiiɓi. Ngam o wi'i ɗo nder kaydu haa dow Mustadrak man ɗo, o wi'i ɗo nder kayduuji rooɓe man. Huunde goɗɗo feere on fa, dongal goɗɗo sey o ronna. O efta ngal o waɗa dongal goɗɗo, o wi'a sey waɗa. A fotaay bo a waɗaay. Tikkere goɗɗo feere o hoo'a nde, o wara o tikkana ma. O wartana ma masiibo, a dogga no a fistirta kuuje man a heɓataako. Ngam bo Annabiijo ɗo meeɗay o wi'a naqqisa hakkiilo'en. Amma kala goɗɗo gorko hakkiiliiɗo, annduɗo fiijiiji, daɗɗo, marɗo hakkiilo, taadiiɗo, o ɗo waɗa sankita fii ma pat wakkati gootel. O dogga ko no o waɗata be maɓɓe. Ɓe takkan haa nder jeeɗiɗi man, ɓe kaydana mo kaydu man, yaha, yaha, haa nanga mo, timmina mo. O wi'i ɗo mallumjo on be pukaraajo maako, wa tilmizuhu. Nyande go, jaggotooɗo wari yawaay. Sey mallumjo ɓerni, tuurti, hooli. Sey jaggotooɗo wi'i mallumjo man, ay, o ɗo sukli haala debbo maako. Kanjum waɗi o wari laway haa moodibbo maako go. O wari laway haa mallumjo maako, o ɗo suklani debbo maako. Mallumjo go, nde ɓernde mum metti, sey o huɗi jaggotooɗo go, o huɗi haa be debbo jaggotooɗo man. Debbo maako bo ɗo nana haa nder saare. Nde o nasti, o wi'i, "Jotta kam, anndal ma yotti, jotta kam rewɓe on a huɗata." To inchallahu rewɓe ɗo, sey to ɓe janngini ma ko a huɗata Allah. Kanko kam o yi'an ba huunde feere na, A yi'i tikkere goɗɗo feere o ɓorni haa yaasi, o woni nder saare bo, o laari kadi fii gorko tigi tiɗɗo ɗo kenan. O wo'itiraay dow kuuɗe feere, o nder hoyi wakkati haa o wonti. Caka cak saare sey debbo do'i tan. Wari ɓe mofti, ɓe rondi debbo ɓe hoori. O walaa ɗon ma, o warti, o tawi ɓe ɗo jogi debbo joga joga, ɓe wadda kiiɗo ɓe ɓura, ɓe wadda kiiɗe miskina mo, ɓe wadda kiiɗo ɓe yiiwa mo, nyawta yeeso yeeso tan. Nde ɓuri sembe. Daga ɓaawo asira o ɗon mocca debbo go. Ko o anndi pat o janngi, o mocci debbo, nyawta yeeso yeeso. E jemma jangi ɓe pasangi, sey debbo wi mo, nyawɗo o ɗo nyawa mo daga haa saare maɓɓe. Daga haa saare maɓɓe, nyawu man heɓi mo. To faɓɓi faɓɓi nyawu man ɗo wartina mo, wartana mo. Amma baaba maako on nyawndanno mo. Baaba bo maayi. Amma no baaba maako ɗo nyawndirta mo, to ni nyawu may ngu do'i mo, baaba man ɓoortan limse mum siranan bana nyande o danya, o dilla haa ladde, o yaha jemma man, o heɓa ɓoggi, o wacca darnde debbo man 30, o nyobba ɓoggi man. To o waɗi o soomni ɗi, ɗi waali, weeti, naange be debbo haa ɗo waɗi naange takkiti. To o hoo'i ndiyam man, o yarni debbo, o yiiwi debbo, debbo yamɗita. O ɗon nyawu man meetataa fahin, sey to hoo'i duuɓi. Jotta ka baaba go maayi. O wi walaa mo ɓuri ɓaddotirgo be maako haa ƴiiƴam bo, sey goriiko. O fuɗɗi taarugo, o wi yeena, o wi ko a yeeni waɗataa. Mo na waɗata wara foonda yam kadi. A ɗon anndi deydey darnde am, a ɗon dari darnde baaba am. Sey o tawi doole on o nyawnda debbo kam. O ɓorti man tan o nasti ladde. Juulgo Esha'i sey o ɓorti o nasti ladde tan. O wi o anndi bako weeta ni, o yahan o hawta lekki ɗo, o wartira o nyawnda debbo. Kadi, mallum, a anndi no ladde man ka woni na? Yahooɓe ladde ɗo yaha ladde anndi haa layi heedi, ɓe anndi haa layi bo walaa. An bo jotta a nastata ladde, nden bo jemma a nastirta ladde ma. Nde a anndi haa a yahata, to a anndi haa a yahata, a yaha a heɓa layi deydey ko nyawndata debbo ɗo. To ba tagu ma ɓe mbi'a na deerɗiraawo ma ɗo lutti na, sey ɓe yaha ɓe waɗana ma. To ko yamɗititta sey ɓe waɗa mo tan. De'utu an kam boɗɗum haa mi ɗaɓɓita nyawndol woɓɓe feere. O dilli ladde go, o yehi o ɗaɓɓiti layi ka haa o heɓaay. O ɗo ɗaɓɓita layi man, o ɗo ɗaɓɓita haa wakkati baɓɓol waɗi, buulol ngol fewre gaasi, o yi'i laaɓi lori ɗiɗɗi, o heftaay layi haa heedi. Buulol lori gaasi. Jotta kam, o ɗo ɗaɓɓita laawol ngolewol o waririno haa o hoota law hidde weeta. Laawol go o heftaay, o ɗo damdamta nder ladde. Haa weeti, laaɓi, o wartaay. Debbo ɓorni limse mum, yiiwi, wari jooɗi haa yaasi. Deydey warooɓe huuwa haa saare man ɗo, mo wari pat, o ƴama: On yi'aay mallum na? Mallum ɗo fa, daga jemma mi yi'i ndaa limse maako ɗe o ɓornata man, ndaa ɗe o mofti ɗo, o nasti ladde o dilli. Ɓe ɗo yi'a hakkiilo maako dilli. Yimɓe waɗi ka moftugo haa yolnde. Naange fuɗi, jotta ka no o wartirta saare walaa. O heɓi baafe ladde go, layi go ka heɓaaki, o hawti ko waɗata, o suddi al'awra maako. O takka lekki, kewle ɗo saala, sey kewle saali o wurta. O dogga wara o ɓadita mahol fahin. O takka nder kewle ta'i fay o lora o wurta. Banni, banni, bako o yotta naange ka senndi caka. Yolnde ɗo heewi teb, debbo waɗi ka moftango mo himɓe haa yolnde. Mo wari fuu ɓe yi'aay mo, mo wari fuu ɓe yi'aay mo, mo wari fuu. Ndaa limse maako bo o wurti haa ɗo. Ton ɓe yi'i o walliti be baafe daga dow hoore haa kosɗe. O ɗo haɓɓi. Sey noy, sey nanngugo mo tan, na o sawti man na? Ɓe nanngi mo daga ton, ɓe ngetti mo, ɓe haɓɓi mo be ɓoggi. O ɗo wi'a o jammo, walaa ko waɗi mo. A jammo, a waɗi ɗum kuugal ɗo. A jamu a huwa limgal ɗo. Waɗi ka tappugo mo dow fewre meere waɗi ɗo hulɓa. Mo wari fuu waane sawti, mo wari fuu waane sawti, mo wari fuu. Daga o tawi o ɗo yecca ɓe goonga ɗo ɓe accataa mo, sey o jeeɗi tan. Banni o waali haa ɓoggigo haa jaango. Soobiraaɓe maako to wari ƴoona mo o noota, ɓe ƴama mo no ɓanndu, o wi'a woddaama, jotta to nastini o woddaama. O tawi to naa o wi'i o woddaama, o eftataa mo. Ndottiijo feere wari laari mo, jooɗi be maako, yewtidi be maako, waɗi bana minti 5. Sey wi'i kay, wallahi on walaa ko waɗi. Ɓe wi'i mo Allah seni an fuu a sawtina min naa be ɓoggi ma. Goɗɗo daga hanki dilli ɓanndu meere, o wartay haa caabi, o warti o pat maako o baafe, o wayi a wi'a o jamo, o wi'i wallahi on walaa ko waɗi. Min kam mi anndi ni woodi ko feƴƴi on tan, amma hakkiilo maako meemay. A yi'i ndotti'en ko? Kayituuji maɓɓe man feere ka sey ndotti'en heɓata. O taagini be himɓe go haa yehi. Ɓe yofti goonga haala, o wi'i to yofte mo, ɓe yofti mo, o ɓorni limse maako, waɗi nder o jooɗi. Ndottiijo go lori wari, o wi'i doole o yerday debbo ɗo sey ɓe linya mo. O wari o jooɗi, o lorti no o waali be debbo maako, daga ɗum fuɗɗi haa ɗum timmi. Sey ɓe gasni ɗum kayri debbo tan, debbo bo, nde ɓe ɓillani mo, o wi'i o nani o ɗon huɗi rewɓe, haa o holla mo ko debbo waawata waɗugo, kanjum waɗi waɗi mo man. Yi kayɗugo. Jotta ko waɗi on waddi kaya ɗo, mi yiɗi en jo'ina sera ngam en tammi ɗo limta rewɓe ɓe haanday goɗɗo ɓaŋa man. Irin ɓe ɗo man ɗo nder. To naa Allah waddino ndottiijo ɗo kam, o kam naa tun o nder ɓoggi ma. Haa o yaw sawta debbo ngam. Nde ni fuu ɓocci ɓanndu pat ngam ɓoggi kam, o yahata o sawta na. To ngam man a yi ndotti'en ɗo to ɓe ɗon, kuujeji mbaɗa. To mawɓe ɗo haa wuro ni kala ko saati fuu ɓe dokkitiri ɓe. Woodi laamɗo feere meeɗi waɗugo nder laamlamɓe. O jooɗi o wi'i kay, majlisa maako ɗo haandi o huuda be ndotti'en, be derke'en. Ndotti'en ɗo naywi. O ɗowdi derke'en wuro man pat, o mofti ɓe, o farti ndotti'en pat. O wi'i ɓe, mi yiɗi mi huuda be mon onon derke'en. Ko on nder dabareeji kiiɗɗi colo, walaa dabareeji kesi. Ndotti'en go nde hooti o wi'i to derke'en ma ɗo, naane ma kala ndottiijo fuu o wi'i wadda ɓiyum, wadda goɗɗo gooto, luutana mo. O wi'i to on hooti on mbara baabiraaɓe mooɗon ɓe fuu, to naa on mbari ɓe laamu yahataa yeeso. Nde ɓe hooti sey ɓe mbari ndotti'en go pat. Derkeejo gooto o yehi o hoo'i labbo o mbara baaba maako, baaba wi'i, a'a, an ka taa jaɓu. Ɓinngel on mbaroyel baaba maagel kam. Taa jaɓu sam, luttam min kam haa a yi'a bote am. To no mi luttirta ma ɓe ɗo pat mbari ndotti'en maɓɓe, o wi'i to min kam mi luttan haa nder suudu ɗo mi luttata. Ɓinngel wi'i to bisimilla. Ɓe mbari ndotti'en ɓe, ɓe jooɗi yeeso laamɗo, sey laamɗo wi'ata ɓe, on mbari ɓe na? Ɓe pat ɓe wi'i ee. Wi'i to jotta kam, haanday en jooɗa haa mi jooɗdanno be maɓɓe naane min doggina laamu. Haandi en sanja babal ɗo, en maha saare woonde nde laamu maɓɓe. Derke'en wi'i to. Amma to mi yiɗi on mahira saare man kam, taa on maha nde haa dow leddi, on maha nde haa dow asama. Ngam leddi ɗo kam mi jooɗdino be ndotti'en ma. En eggina saare laamu man en hoora haa dow henndu. Ngam man mahane en saare haa dow henndu. Saare on to nde waɗanaaka foundation ma, noy a mahiri nde accu haa dow henndu banni? To a darata an ka a maha saare dow henndu ɗo? Derke'en go ɓe jooɗi ɓe saati. Jaango ɓe lori, laamɗo go ƴamti ɓe. On mahi na, on fuɗɗi mahugo na? Ɓe wi'a a'a. O wi'i to yehe waɗe shawara no on mahirta saare haa dow henndu ɗo pat. To dow leggal, to noy, no on anndi on mahirta pat mahe. En egga leddi. Nde ɓe hooti saare, ɓinngel ngel waray baaba maagel go, ngel hooti, sey baaba go ƴami ngel, e ko laamɗo man wi'i on? Ɓinngel wi'i baaba o wi'i min mahana mo saare haa dow henndu. Min egga haa leddi mon, ngam o jooɗi be mon haa leddi. O wi to ngam man jaango to o yehi, o ƴamti on haala saare, a ɓaŋta hoore a wi'a a woodi ƴamol, a ƴama mo. A wi'a mo Allah sene, saare haa dow hendu ɗo, min yiɗi a diidana amin saare man, sey min bo min maha. Nde ɓe wari ɓe hawti haa yeeso maako, o waddi haala saare, sey derkeejo ummi dari. O wi mi woodi ƴamol lamɗo, o wi o ƴama. O wi to Allah sene, saare a wi ɗo, a holla amin haa min watta saare man, to a hollay bo a diidana amin saare dow hendu man, min bo min maha. Sey lamɗo jimbiti, o wi an kam a mbaray baaba ma. A fewi. Dabare biyo ka pat ɗum ndotti'en, an kam a mbaray baaba ma. Ɓe njehi ɓe tawi o mbaray baaba ma. O wi kadi, onon baabiraaɓe mon on mbari fa. Baabiraaɓe mon on yehi on mbari. Baaba goɗɗo foti jonda be mon na? Baabiraaɓe mon ma on mbari ɓe. Ya o nangi ɓe, ɓe patta, wacci derke'en go. Non non, baaba maako ma o mbari ɗum kadi, ba goɗɗo foti bolwango mo na? To, ɗo ka pat ɗum dabareeji ndotti'en. Kanjum waɗi ndottiijo yehi hisni oo ɗo kaydu rewɓe go. Ngam man, makayduuji maɓɓe man ɗo, kanjum woni jawmu tafsiru o wi ɗum Sheyɗaanu on jannani en suunooji man. Wato, hidde en yotta no en ɓangirta man ɗo, Hajjaj ibn Yusuf As-Saqafi, Abdul Malik ibn Marwana, o ƴoni Hajjaj, o wi o yiɗi o ɓanga debbo, ba maako walaa. Hajjaj wi walaa mo heftanta ma debbo mo a yiɗi ɗo, sey Hakamu no Ayyuba. Kanko on Allah anndini rewɓe be yaakeeji rewɓe, rewɓe wooɗɓe be halluɓe pat. Nde Amirul Mu'minin ɗaɓɓiti debbo, o yiɗi o ɓaŋa, Hajjaj sey holli mo ndaa irin mo o ɓaŋata. Ndaa mo o ƴownata wara holla mo mo o ɓaŋata man. Amirul Mu'minina Abdul Malik ibn Marwana man, sey o ɗaɓɓiti Hakamu Ayyuba ko wara. Wari jooɗi, o wi: "Mi yiɗi a tindina yam irin debbo mo mi ɓaŋata." O wi: "To, ya Amiral Mu'minin, debbo mo a ɓaŋata kam, jamilatun min ba'idin, malihatun min qaribin, sharifatun fi qawmiha, zahidatun fi ba'liha, mu'atatun li ba'liha." Abdul Malik nde fuɗɗi nanugo ɗo Amirul Mu'minin, o wi: "Wajadtuha, wajadtuha, mi heɓi mo, illa anni qasadtuha." O wi irin mo oo ɗo man ɓaŋata ɗo, o ɓaŋa jamilatun, booɗɗo, min ba'idin. Daga daayiɗum to a yii mo, a yi'an mbooɗeenga maako man. Nden o lori o wi, malihatun min qaribin, to a yaadake o ɓaditi ma bo ɗo belɗo. Sharifatun, tedduɗo, fi qawmiha, haa yimɓe maako, amma zalila, toskiiɗo, fi ba'liha, haa goriiko. Haa yimɓe maako kam, ɓe walaa bana maako, kay bana wance kam. Kay haa min ka walaa debbo neɗɗinɗo marɗo daraja. Amma to a yehi haa goriiko, a yii ko o jagganta teegal maako, a yii ko o ɗowtanta goriiko, sey a wi'a o walaa daraja ka yimɓe maako innanta mo. Haa yimɓe maako walaa daraja, amma haa goriiko bo o toskiiɗo, o warti bana, o warta ba korɗo. Nden o wi mu'atatun li zawjiha, timmi timmay, o dogga o yaha o laara goriiko, o yurna ɗum ko wontiri, o hoota haa suudu maako, o yaha o waɗa ka waɗugo dewe maako. To o neeɓi seɗɗa, o lora o yaha haa goriiko, e ko woodi ko a umrata mi waɗana ma? A'a, walaa. O lora o hoota haa suudu maako. O wara o tawa goriiko fahin, o wi'a mari haaje mi waɗana ma haa goriiko wurta. To wurti o wara o jooɗa caka saare, o ɗo reyna ɗum. Ko wartata umra mo? Irin man ɗon, a tawa jonta, rewɓe feere to worɓe maɓɓe nasti yiiwugo ɗo, o O yaha o hoo'a limse akwaatiji ɗo pat, o maɓɓita, o jo'ina. O wurtina limse boɗɗe boɗɗe, o jo'ina. O wurtina urdi, o wara o jo'ina. O wadda pehel, to ɗum loti to ɗo, o wadda pehel, o jo'ina. O yaha o hoo'a dafko, o wadda o resa, filnde dafko o resa. O hoo'a filnde jalbu, o wadda o resa. O hoo'a waato surnere wonnde feere, nde nisɓeteende, o wadda o jo'ina. O wadda nde ɗo wujeteende, o jo'ina. Pat o fista, o jo'ina je toy a yiɗi. Pat maajum o anndi je to a mari haaje. O wadda ɗo man ko a mari haaje pat, o waɗa. To a yiɗi irin oo ɗo man, o ɗo nanndi be oya to man. Ɗo Amirul Mu'minin ɗo tindini debbo man. Sey o wi to ni tan he'i na? O wi a'a. Doole sey a laara, waato malsa on daga mayri. Tambankooje maako ɗo ɗaɗi, wagata haa tambankooje man ɗo hawti ko wooɗi. Nden radma'ul ka'bayni, holɓule maako ɗo ɗo heewi. Na'imatu saqayni, korle maako ɗo ɗo nemi ɗiɗi. Bakhmatul rukbatayni, koppi maako ɗo uppa, waato na uppa kadi, tekka wooɗa. To uppi ka warti bana nyawgo kadi. Wonmani. Nden o wi lafa'u fakhizayni, fakhizayni maako bo sey ɓooɓa. Nden newe maako ɗo sey hoya ɗelma. Nden o wi waato gabaare maako ɗo haska. Ko ndey Amirul Mu'minin wi, jotta on o heɓi mo Hakamu bnu Ayyubu tindini mo ma, oo ɗo on haani. A yi no o wa'i haa yimɓe maako, a yi no o wa'i haa goriiko. Diina maako on woni haa yeeso maako, daraja ka o mari haa yimɓe maako, o ɗon haa saare maɓɓe. Sey nyande o yehi. Ko goriiko hokki mo fuu, kanjum on jeya maako. To ngam man, aksu tindinoore ɗo, moodiɓɓe wi'i haa deftere man ɗo, yimɓe laaya aksu ɗo man, kofol ɗo man, a hoo'a deydey ɗo man a naftira. Nde o wari o tindinan ɓurde hallugo haa rewɓe man bo, sey o wi'i to mash'uma, debbo gabtaro kam, o wi'i jotta o hoo'a butaaru o dilla haa suudu. Minti 5 o lora fay o warta. Neeɓata o ronda buuta o dilla haa suudu. Fay neeɓata o lora o warta. Haa nyalawmaare o taarta bana nde 10. O wi'i go'o, o fuɗɗi limtugo e ɓuri hallugo man. Nden hande o nyawɗo, jaango bo o jamo. Nden o jalan min gayri ajibin. Huunde nde jalnaaki sam, no tawi jaleeɗe sey o jala. O woya, jotta ɗo o woya min gayri sababin, o luti sababu. Huunde yottay jalugo sey o jala. Huunde nde yottay o woya bo sey o woya jotta jotta ɗo. On ɗo jooɗi be maako, sey a boni gorilaaji be maako. O wi daayi o ɗo. Jotta o woyne. O woyna yimɓe ma fuu. Nde ni fuu gite ɗo ila bonnan kam. Na jotta baaba man dillata na? Alfaaru gonɗi on o watta nder saare ma, dimbiti ma o ilna gonɗi, dimbiti ma o ilna. Ɗo kam nyande go ɗuɗɗo woyan haa saare ma. Nden, waato, o wi'i to a nasti o wurta, to a wurti o nasta, to a jali o woya, to a woyi o jala. O janja sirri goriiko, o ira boɗɗi maako. Gorko to waɗi, goriiko waɗani mo boɗɗum, o yettata. To a yi huunde wooɗa maako, o wi'a baka maako soodani mo. To a yi feere o wi'a kaawu maako, pat goriiko on waɗi fa. O hoo'a ɗum pat o ira, sey kalluɗi goriiko tan o ittata. O wallan zamanu bo dow goriiko man. Kala huunde nde wooɗay pat to o nani o wi'a goriiko on waɗi. To ni jottirgol naati hakkunde goriiko be goɗɗo, sey o jingana wato man, o acca goriiko. To kanjum Hakam ibn Ayyuba wi, oo ɗo Goɗɗo daayan irin oo ɗo. Daayan irin maako. Tindinoore ɗo tindini to ɗo bo, a yi'a waɗay haala sifa laaɓugo ko ɓalwugo, ɗo kam ko irin moyjo. Amma o wi, debbo mo firnata mbeelu ma kam, to a yii mo ni a anndi mo. A yi'an caka kosɗe maako ɗo towi haa dow, to o yaaɓi sey a yi'a koli be teppere tan. Oo ɗo to naa a dari a tiiɗɗo a anndi ma way o firnan mbeelu ma. Nden a yi'ay teppere bo nde yaaji nde woni nde waɗi ɗum. Ɗo ma yaawu law a daaya. Ngam sifa maako nanndi be sifa oya to kalluɗo go. Nden fahin o wi a tawan to naa a anndi no a wa'i, ɗo ka o wi ɗon sey to a anndi no a wa'i a hoo'a irin maako man. Nde kanko yaadata be ma. To a anndi walaa no a wa'i bo a dogga kadi. A taway gaasa ɗo seɗɗa ni haa hoore maako. O yaha, ɓe moora, ɓe moora, ɓe heɓa ɓoggi rooba ɗi ɗaɓɓirta gaasa ma, a hoosa ka pat ka haɓɓataako haa ɗo man. O yaha, o wi'a haa o wula gaasa man ka ɓedda ɗuuɗugo, o wula ko'e ka ɓedda, gaasa wulita fuu fay ɓedda laaɓugo. To irin mo ɗo, o wi sey to a anndi no a wa'i balla ma to o rammi fahin kam. Na sifaaji man ɗi yaadata, a tawan goɗɗo juɗɗo ni o yaha waɗde dammuɗen ni. Warta ɓe wi fuu fitina tan, torra tan. Warta ko o yiɗi man waɗataako. Na warta kanko o yi'a ba o yari ngel, kangel bo ngel yi'a ngel deydey be maako. Ko o bolwi fuu ɗo tijja mo haa dow ni, gite man ɗo teddi dari. To kanjum on o wi Abdul Malik nde ƴewni mo ɓe wari timmini mo timminooje man timmi. Sey o waɗi hadiise o takki ton. O wi hadiisol Bukhari, Aliyu ibn al-Hakam filli hadiisol man. O wi hadiisol Bukhari, Aliyu ibn al-Hakam filli hadiisol man. Abu Awana, o jaɓi ngol haa Abu Awana. Abu Awana jaɓi hadiisol may haa Raqabatu. Raqabatu jaɓi hadiisol may haa Talha. Talha al-Yami, o jaɓi hadiisol may haa Sa'id ibn Jubayr. Sa'id ibn Jubayr qala, qala li Abdullah ibn Abbas. O wi Abdullah ibn Abbas wi Sa'id ibn Jubayr, a meeɗi te'ugo na? Sa'id ibn Jubayr, moodibbo kulniiɗo go. Wakkati Hajjaj mbara mo ni, moodibbo ni duniyaaru fuu ba maako luttay. Abdullah ibn Abbas ni sahaabo ƴami mo, an kam a ɗo mari debbo na? O wi o walaa. Abdullah ibn Abbas wi mo, tazawwaj, te'u. Fa inna khayra hadhihi al-ummati aktharuha nisa'an. Hadiisol man ɗo mari maanaaji ɗiɗi. Maanaaji ɗiɗi. Aran ni, annabiijo, kanko on ɓurɗo ummaatoore man. O ɓuri koo moy ɗuuɗugo rewɓe. Kanjum o wi Sa'id ibn Jubayr, na ko ɗume hujja ma a walaa debbo, a te'ataa mo ngam a yaaka annaboojo ma na? Maana ɗiɗaɓo bo, haa hadiisol man ɗo, moodiɓɓe hadiis wi, waato, fa inna khayra hadhihi al-ummati aktharuha nisa'an ɗo, annabiijo wi, ɓurɗo daraja haa ummaatoore maako mo ɓuri ɗuuɗugo rewɓe. O ɗo to o ɗo mari rewɓe nayo, o ɓuri mo mari rewɓe tato daraja haa Allah. O bo to ɗo mari tato, o ɓuri mo mari ɗiɗo daraja. O bo to ɗo mari ɗiɗo, o ɓuri marɗo gootel. O bo marɗo gootel, o ɓuri mo walaa. Ngam nde Allah wari maŋgtugo marɓe rewɓe, sey Allah fuɗɗiri mo mari rewɓe ɗiɗo. O mani, Allah mani mo mari rewɓe ɗiɗo. O lori o mani mo mari rewɓe tato. O mani mo mari nayo, sey o sakkitini mo mari gooto. O maŋgti ɗum. Nden mo walaa debbo ɗo mari korɗo ma, Allah maŋgti mo kanko ma. Mo walaa bo Allah ma ɗo way haala maako sam, kanko ma. O walaa ɓe yottini haaje. To haa ɗo, o wi to ni goɗɗo heɓi debbo salihatunjo, ngam annabiijo wi, "Ad-dunya mata'un wa khayru mata'iha al-mar'atu saliha." Walaa ko ɓurata duniyaaru pat ɗum huunde on je a nyaamata, a weltinora be huunde man, nde timma. Amma haa huunde nde a nyaamata duniya, huunde welnde man ɗo, walaa ko yotti debbo. Debbo on aran. Kanjum on woni duniyaaru man sam. Ngam Sayyidina Ali wi, duniyaaru man ndu fuu ɗum kuuje ɗiɗi on tan. Riwaya to waddi balun fi mubalin. Duniyaaru man ɗum bawlirgel be bawlordu tan. To a heɓtay maana man bo ɗum gorko be debbo. Ngam sala kam kuuje ɗiɗi man, ɗum bawlirgel be bawlordu man. Ɗum gorko be debbo kanjum woni wato mbeleenga duniyaaru man. To a heɓi irin oya to man ɗo, mo en tindini man ɗo, wato a heɓan balloowo ma haa dewal. A tawan yidde maako saatan, a yiɗan mo haa ɓura sembe. Ngam en yiɗi hootango hadiisol men keenya en fuɗɗi no en timminay. Ngam Joomiraawo wi: "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqawmin yatafakkarun." Allah wi o nder aayaaje maako o tagani en rewɓe ngam en de'ita faago e maɓɓe. O waɗi mawaddatan, yidde hakkunde gorko be debbo. Wa rahma, waɗi hinne. Haa tafsiruuji feere ɓe wi rahmatu ɗo ɗum ɓinngel. Waɗi yidde hakkunde gorko be debbo, o lori o waɗi ɓinngel hakkunde gorko be debbo. Yidde ɗo nde ɗon, tawan a ɗo yiɗi mo, o ɗo yiɗi ma, on wara on teera yidde man nde ɗon, nde ɗon, nde ɗon. Nyande debbo ma wari danyi, yidde go sey egga hakkunde mon, hoota dow ɓinngel. Baaba be ɓinngel pat, on ɗiɗo pat on hawta on yiɗa ɓinngel go haa ɓura sembe. To ɓinngel nyawi, on ɗiɗo pat on ɗaanataa. Haa on heftata yidde man eggi hakkunde mon, hooti haa ɓinngel kam, to baaba on tan nyawi, daada be ɓinngel o ɗaana. To daada on tan nyawi, baaba be ɓinngel man ɗaanan, amma to ɓinngel on nyawi, on ɗiɗo pat on ɗo jooɗi. Haa a heftata yidde man nde usti, nde eggi, nde hooti haa ɓinngel, ko o waddanayno ma naane, o wara o tora haa yeeso maago. To heɓi ɓinngel, ɓinngel man on o howata o hokka yaarana ma. To ɓinngel walaa ɗon, o ronda nyiiri o waddana ma, walaa kuyanji, walaa cokaliji, walaa. Noy nyiiri wari cokali walaa? O yaha o huwa cokali go, dara haa dammugal, sakkina ma. Ko a nanga ɗon. Jotta ka naa ɗum fuɗɗi hoytugo na? A waɗa ba a bolwan. A fuɗɗa wi'ugo daga nde o fuɗɗi go nde ɓeddan ni, o sanji gikku maako haa saare. A'a, yidde ma sey a heɓa ɗo egga hakkunde mon, ɗo hoota dow ɓinngel ma non. To no a waɗata e ɗo ɗaɓɓita laawol yidde man, no nde duumirta, ɓikkon no ɗuuɗiri fuu sottintaako nde. En heɓataako ɗo man, sey to en naftiri be ko Annabiijo wi. Tunkahul mar'atu, debbo ɗo te'ire, limaliha, wa jamaliha, wa hasabiha, wa diniha. En mbi haa hadiisol ɗon Kisra, kanko debbo ka ɗo mari jawdi na? Debbo ɗo mari jawdi, kamɓe ka ɓe te'an debbo ngam jawdi. Walaa ko wanni ɓe be ngalol, walaa ko wanni ɓe be daraja, walaa ko wanni ɓe be diina, ngam naa ɓe yimɓe diina maka. Laamɗo Rum, kanko bo, walaa ko wanni mo be jawdi, walaa ko ɓe walaa. Haa maɓɓe bo debbo ɗo te'ire ngam ngalol be daraja, kanjum tan ɓe laarata. Waktara nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam. Annaboojo meeɗen, ɓurnaaɗo tagle, kanko bo o suɓi diina, o wi: "Alayka bi dhati dini." Kanko bo jawmu diina o suɓake. To a yiɗi yidde man nde jooɗa nde duuma, haa nde itta, doole sey to a hooti haa ko Annabiijo suɓani en. Ta a laara ko ɗume, to o booɗɗo man masin, o ɗo mari diina, ɗo kam fii man timmi. A heɓi ko a ɗaɓɓitata ma. To o ɗo mari diina bo, ɗo bo to yiɗi ngarol man wala, ɗo bo haaje ma huuɓi. Ngam Annabiijo waddi hadiise ɗi nder dama, haa nokkuure feere o ɗon taa te'e debbo ngam ngarol maako. Ba be man ngarol go, ngol yaha ngol halka on fuu. Taa te'a debbo ngam jawdi maako, ba be man jawdi man ndi yaha ndi halka on. Taa te'a mo ngam daraja. To a te'i ngam gootel nder limtaaɗi ɗo, to ɗi wari ɗi nattini a wanni on. Ngarol may ngol ɗon, ngol ɗon o wara o nyawa. To o nyawi ni, Allah hoynu ɗum, nyaw go yaha warta naqqisana mo ngarol go. Wata nde a yi'i mo fuu ɓernde ma meta, ngam ngarol ɗon waɗi mo a te'i mo na ngam diina. To wari te'i ngarol man tan diina walaa ni, a wanni mo. Ɗum jiiɓi, ɗum natti. Daraja go, to wari itti ni, a wanni mo. On pat on warti on fotan. On warti addinul asa. Nden jawdi go to ndi wari ndi timmi fahin banni, sey a wanya mo man. Amma diina bo, nde weeti fuu diina man, imanuuji ɗon ɓedda, a ɗon ɓedda yiɗugo mo. Kanjum waɗi ɓe wi'ata a laara huunde feere haa ɓanndu debbo, a wi'a a yiɗiri debbo man ngam maajum. To ɗum ni ɗum itti, ɗum waddana ma damuwa. A laara diina maako man, sey a te'a mo ngam diina maako. Sey a tawa a heɓataa damuwa be maako. Atika, wato Atikatu, Atika ɗo Abdurrahman ibn Abi Bakri te'i mo. Nde te'i mo, Abdurrahman o yiɗi Atika haa ɓuri semmbe. Nde wari o te'i mo, o yiidi be maako, yiɗde go nde ɓeddi haa gaɗitinde waɗa. Atika woodi ɓe mbi'i rewɓe zamanu maɓɓe man ba maako walaa. Nden o jogi diina bo haa daɗi no a timminirta. Abdurrahman yiɗi mo haa daɗi timminore, ɗum ɓii Seydina Abubakar, deerɗiraawo Aisha. Abdurrahman, kanko on baka Aisha mo Annabiijo wi'i o hoo'a Aisha o yaara ɗum Tan'im go, o hooya mo haa ngelooba. Seydina Abubakar nde yi'i no Abdurrahman yiɗi Atika ɗo, yiɗde man ɓuri semmbe. Sey o ƴoni ɓiyiiko Abdurrahman go, o wi'i seeru Atika ɗo. Seeru debbo ma ɗo. Sey o wi'i baaba, a'a, min mi waawataa. Seeru mo, o wi'i o waawataa seerugo. To, ɗowtango saaro bo waajibi en janngino. O wi'i o seera debbo, o wi'i o waawataa. Nde o wi'i o waawataa, sey Seydina Abubakar huni, wi'i wallahi, to a seeraay debbo ma ɗo, hidde o yecca ko watta Abdurrahman wi'i baaba daro. Mi yiɗaa a yotta haa wooray kam. Nde a wi'i mi seera mo, mi munyan, mi seera mo man. O wi'i o winndi ɗerewol ceergal gootal, o wi'i o seeri Atika. Atika dilli, Abdurrahman bo, o acci nyaamugo, o acci yarugo. Na o wi'no o waawataa na? O nyaamataa, o yarataa. Naange to fetti, o yaha o waala haa nder naange man. Goɗɗo mormoto yecci Seydina Abubakar, Abdurrahman ɗo o maayan fa. O maayan dow noy? Ay daga nyande o seeri Atika, o acci nyaamugo, o acci yarugo. Naange Madina no wa'i ni, to nge fetti o ɗon waala nder naange man. Seydina Abubakar wurti nyande go naange nde fetti, o wi'a o laara yaake Abdurrahman. O wurti o yehi haa ɓe wi'i mo Abdurrahman waalata go, o yehi ton, o dari, sey o tawi Abdurrahman man ɗon waali. O tawi Abdurrahman ɗon waali, ɗon wi'a: "Fa wallahi la ansaki ma zarra shariqun. Fa wallahi la ansaki ma zarra shariqun. Wa nahaka mariyul hamami mudawwabu. Fa wallahi la ansaki ma zarra shariqun." Fa wallahi, o wi'i mi hunorake innde Allah, la ansaki. Abdurrahman yimata ba o anndaa baaba maako ɗon dari dow maako ɗon nana. Fa wallahi mi hunorake innde Allah, La ansaki, mi yejjitataako ma haa abada, an Atika. Ma zarra shariqun. Fanno, wato naange accay fuɗugo. O wi kanko bo o yejjitataako Atika. Fanno foondu accay woyugo, o yejjitataako Atika. O wi, falam ara misli, falam ara misli yawma. O wi o meeɗay o yi'a, falam ara misli. O meeɗay o yi'a bana maako ɗo. Ɗallaga seeri misla hayru Atika, al-yawma. Irin maako fotay seera Atika. Irin Atika bo, o wi seerataake fi gayri shay'in yuɗallagu, wala misluha fi gayri shay'in yuɗallagu. Bana Atika bo, irin maako ɗo seerataake haa huunde meere. O ɗo waali nder naange, o ɗo yima. Seydina Abubakar ɗo dari dow maako, o timmini gimi maako pat, o anndaa. Seydina Abubakar hooti saare, jooɗi numi, sey o yurmini Abdurrahman. O wi Abdurrahman wiino o waawataa seerugo debbo, o wi sey Abdurrahman man seeɗa. Lallay fakat, o holli mo o ɓinngel ɗowtanooyel saare. O ɗowtani baaba maako tan o seeri, amma o waawataa ma. Sey o neli goɗɗo yaha wi'a Abdurrahman riiwita debbo go, hooyta Atika ma. Abdurrahman hafti tan haa naange, ya doggi duni haa saare Atika go. Mi riiwiti ma ay, bisimilla en dilla tan. O ho'i debbo maako o hooti. O hootidi be Atika go haa saare. O ɗo joddi be Atika, o ɗo joddi be Atika haa konu Ɗaa'ifa wari. O yehi konu Ɗaa'ifa may, Abdurrahman go sey seedina haa konu man. Ton o maayi haa konu Ɗaa'ifa. Atika warti sudditi. Seydina Umar ɓuri mo, haɓɓani mo. O ɗo wondi be Seydina Umar haa Seydina Umar mbara. O lori o sudditi, Zubairu ibn Awwami wari ɓuri mo, haɓɓani mo. A yi Zubairu man fuu gayyo, o marɗo kaajal masin. O ɗo be Atika, o ɗo be Atika haa konuuji Jamal go. Zubairu go, goɗɗo feere taati e mbari mo nder konu man. O seedina haa ton. Atika go lori sudditi. Muhammadu ibn Abi Bakri, minyiraawo Abdurrahman go, ɓiɓɓe Seydina Abubakar ɗiɗo ɓaŋi mo. Debbo baka maako, kanko artino, kanko hoolino Atika man. Nde o maayi, ɓe ɗo ɓaŋi, o ɓaŋi, o ɗo mo maayi, o ma maayi. Muhammadu ibn Abi Bakr lori haɓɓani Atika go fahin. Kanyum bo mbaraama haa Misra, Atika go suddi, lori sudditi. Seydina Ali wari muuyi mo, o wi: "A'a, min kala mo haɓɓani yam pat ɓe ɗo mbara ɗum. Won ɗo mi jooɗanno mi maayata, wonɓe duniyaaru pat to haɓɓani ma ɓe pat sey ɓe maaya." Laaru haaje fa, yottugo haaje. Ngam man jotta haa duniya ɗo walaa gorko marɗo daraja yotti, sey an tan, Seydina Ali. Ngam man an kam jaɓata a haɓɓana yam. To a haɓɓani yam ni a maayan. Seydina Ali ka haɓdi, haɓdi muuya mo o sali, hakkin diina maako. Jotta way goɗɗo haɓɓantaako debbo o maaya, sey campi. Ko moye to ajal mum wari ni maaya man tan. Amma nanga mo haɓɓani wance. Laaru fa worɓe noy o suddi nayo kalali. Ɓe fuu ɓe ɗo anndi waane haɓɓani wance, waane haɓɓani mo, waane haɓɓani mo pat. Mayta debbo to ni o haɓɓanaama goriiko man o suddi ɗum ni, shikenan, to haɓdi daga wakkati o suddi ni kesum man ni, ɓe pat doggidan. O ma wi'a hulan taa o yaha ton maaya. O ma wi'a hulan taa yaha ton maaya. O ma wi'a hulan. To, nde a ɗo hula kam, taa maayo man bo ne. Dogga, dogga no taa neeɓiri pat yahan maaya man. To kanjum Annabiijo wi, tunkahul mar'atu li maliha, debbo ɗo te'ire, o wi ngam jawdi. Debbo ɗo te'ire ngam ngarol. Debbo ɗo te'ire ngam daraja. Amma min kam, hokki ma joomu diina. Annabi o suttan en joomu diina. To a te'i joomu diina, a wasilataako. To joomu diina man wari tawi o marɗo ngarol, falillahi. To tawi o marɗo jawdi, falillahil hamdu. To tawi o ɗon mari daraja, falillahil hamdu. Amma jawmu diina kam no o wa'i fuu, kanko on a hoo'ata, to a yiɗi jam. To haa ɗo, wato, en nastanno hadiiseeji ɗi Annabiijo wolwi haala teegal man. O wi: حدثنا سعيد بن أبي مريم، أخبرنا محمد بن جعفر، أخبرنا حميد بن أبي حميد عن أنس. Anas wi: جاء ثلاثة نفر إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم، فلما أخبروا كأنهم تقالوها وقالوا: وأين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟ قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. وقال أحدهم: أما أنا أصلي الليل أبدا. وقال آخر: أنا أصوم الدهر ولا أفطر. وقال آخر: أنا أعتزل النساء ولا أتجوز أبدا. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أنتم الذين قلتم كذا وكذا وكذا؟ أما والله إني لأخشاكم لله وأتقاكم له. إني أصلي، أصوم وأفطر، وأصلي وأرقد، وأتجوز النساء، فمن رغب عن سنتي فليس مني. رواه البخاري. Nden man dole sey jaamu may en ɗon en tokka, inchallah.